harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Hora semadi hita salutna amang inang. Selamat hari Minggu. Adorak sota puka par minggu tasa dari menogutun martang yang nahohom mahita. Amin. Marede mahita siap buku de nomor 74 ayat 1-3. Mara hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonod donin na Tuhan Jehova, hehe maho, marsinon dang maho,
Aina Roma na manodangi ho, jalaha mulioni Jehovah, bistar di atasmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amana marasi roha, hudok kami mauliate tuho sian nasa rohanami, ala di jauho kami sian haholo muntu hati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai todim nabadiai mahami, asalam gadda haporsion nami, jala asalam badia parangai nami, unang marlidang binaheni portibion, asa sahat kami rapdohot akan naporsea di goarmu, Tuhan uluan nasura suda, marhite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangiho kamu ma patik ni debata, imana dienet sian 5 Musa 10 ayat 12 songonon manidok disi. Si paingot madokon marohahon biar mida debata. Nuaik pe ale Israel, ahado napi nangidoni Jehovah debatam sian ho, inda asal marhabiaran ho tu Jehovah debatam, jalamar parangi ho disaluhut dalanna, huhut marrohaholongan mida ibana, dohut mangului Jehovah debatam, sian nasa roham, dohut sian nasa ate-atem. Rak mangidogogo mahita, tu Tuhan debata lahu mangulahon nahum bar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai para gugui mahami, mangulahon nahum bar tu patik mi. Amin. Dilehoni
Topoti madosat tenagudang ini juluni di bata martangi yang mahita. Ale amanami jala di bata nami na di benua gijang. Para gogo na suatu dosan. Pardengkan basa doho. Jala rodi saleleng ni leleng na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ajok-jok dohami mardosa maradepoko. Jala jok-jok dohu sungguli hami rimasmu. Marhite-hite siap pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah. Sayunang paingot-ingot palangalosyon nami. Unang alang asini roham. Sayurupi mahami ho ole debata nami hatuon nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege maha tabaga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Songonod do pakaholong ni debata di Portibion. Pola do anak nana sesadai di lehon. Asa unang magoganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na saleleng ni leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Taja hama turpuk epistel di minggu tasadarion imana dienet sian pesalmen 20 sia ayat sada 110 sada marsikat sorin mahita majaha. Suara ni Jehovah di bagasan ronggur edde sia si David. Lehon matu Jehovah hamu aliaka anak ni debata. Lehon matu Jehovah hamu liaon dohot hagogon. Lehon matu Jehovah hamuliaon ni kawarna marsoba mahamu tu Jehovah mamakai pakaian perhadoan. Suara ni Jehovah do di atas ni aka aek. Debata ni hamuliaon parohon ronggur. Jehovah do di atas aek aka nabulun. Suara ni Jehovah do mardongan haguguon. Suara ni Jehovah mardongan hatongamon. Suara ni Jehovah do upunokon akahau ares. Jala dipunokon Jehovah do akahau ares ni Libanon. Uhud parhilalon nasida di bahen songon anak ni lobu. Nang di Libanon nang Sirion songon anak ni horpo jalan. Suara ni Jehovah do manggurasahon jilam ni api. Suara Jehovah do mabain humutal hal golongan. Dihutal Jehovah do halongonan Kades. Suara ni Jehovah do mabahen marasar akatini.
jala di palanga doa katobak, jala sudena di bagasan joronai madok hamuliaun. Marhabang sodo Jahoba makorhon aik na sumar, jala marhabang sodo Jahoba pabua raja ro disaliling-liling. Lehonon ni Jahoba desugut pargogo tu bangsonai, tupahan ni Jahoba desugut bangsona mardame-dame. Songoni masahatna martua mahalak na tumangihon hata ni debata jalan naupiopsa. Amin. Tahati dakon maha porsiatai songon nahina tidakon idong atas saha porsiaun di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di depata Jahoba ido ama pargogo nasuhatu dosan natu papalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak debata Jahoba nasasadai imanati nubuhon si Maria nagabe-gabe siaton di porbadia andorang sebubuhan. Ido tuhata natu mau na bernit di panghuman silatus nama tetar pajali bana di hopi nor silang na tua tu banua rudung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahun dulu tu siamune debata Jahoba amanai para gogo nasuhatu dosani disima ibana pai mamulak sugut tanoon mangu mialak na mangulu dohot na mate au porsia diton di porbadia jala dong sar huria nabadia huria hatapan la Kristen akan nabadia dohot ihasani dosa dohot ihatai namandok mulak mangulu dosugut dagini halak nong mate dohot ihanguluan nasura sudah. Amin. Salam. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 8 Januari 2023. Sermon Parhalado. Selasa 10 Januari 2023 pukul 10 siawib patu paoma sermon Parhalado di HKBP Rawamangun. Sude Parhalado asa madohoti sermoni. Titing neng berbagas, titing parjolo, sada naeng majalo pasu-pasu perbagasoma maruli Claudia Siboya, ruas ni HKBP Suprapto Resort Tanah Tinggi Jakarta Pusat. Anak niamata situa Raja Mulana Siboya, tubuh ninata Stella Boru Simajutak, dot orwana
Indasari Febrina Boruna 70. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Duren Sawit. Boruni Nata Edison na 70. Boruni Amata Edison na 70. Tubuni Nata Erika Boru Samosir. Pamasumasuan Ari Sabtu 21 Januari 2020 pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Suprapto Resort Tanah Tinggi Jakarta Pusat. 2. Naing Majalo Pasu-Pasu Perbagasoma Mario Toman Febri Joshua Lumban Tobing. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Hutan Kayu Kayu Manis. Anak Niamata Sauluan Hot Martin Lumban Tobing. Tubuh Ninata Ida Lumongga Boru Parapat. Dot Orwana Novia Kristina Boru Tambunan. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Hutan Kayu Kayu Manis. Boru Niamata Maralo Tambunan Nahinan. Tubuh Ninata Pariama Boru Aritonang. Pamasumasuan hari Sabtu 21 Januari 2020 pukul sia WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu na sida gabe parsaripeo na denggan di tonga-tongata terlumubi di joloni tuhata. Pelian dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting. Naung di pinarade ni puriata. Di pasu-pasu de batama aka berita masa dohot ulaun aka sipatu pauta di bayan sangap ni guarna. Songonima tikting di huriata minggu sedarion moleate. Siko maha
Tapasada marohata martangyak kita. Dami di batana semurung sian salhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamakka manami nanami haangkin ang pinaribo pesa luhut na marpungi hita di bagas jor debata nang diakka bagas tabe secara live streaming. Kami madoktu hita ala suasana tahun baru dope sonari jala waluari dope hita madalani tahun baru. Selamat tahun baru mari hita salu nakka manginang. Hatan debata nanaing si tangi honotta jala si pahusor-husorotta di bagasan ganu prohata nang ulot tabe nenek do sian Evangelium Matius biddu tolu mamukka mai sian ayat 10 tolu sahatu ayat 10 pitu sonomma hatan debata hujaha matu hita salhuna dididi si Yohanes Tuhan Yesus Ujui maro Yesus sian Galilea tu batang air Jordan laho padidihon ibana tu si Yohanes. Alai maju do si Yohanes di dokma. Ahudo nian patut di diommu. Hape horo madapoto nahu. Alai di dok Yesus ma maddo ibana songoni majolo. Ay tamado tapajongjong nasa hati goran. Dungi diului maibana. Asa dung tardi di Yesus pitor hehe maibana sian aiki. Jala muka malangit jadi tarida mamijur toddi ni debata songod darapati sumonggopi ibana. Laos makuling masuara sia gijang di dokma. Odo anakku haholongani halomoan nirohakku do ibana. Disido sahana. Hurian itu hatta hita namar pungu di bagasan minggu sadarion, minggu manugoton, totong do jelatama hita maddo molia tetu debata ala nunga di pataru hita sahat tu tahun baru 2020 nang pe di bagasan waluari dope hita nang tolhas tu tahun baru 2020 alai setahirim do amanginang asa diramoti debata hita sahat tu ujung ni tahunon doh tu tahun nenengro jalai du pangi dua tadamang dainang tiki namara cara hita diakka bagas tabi saya taruh do istilahnya ingin lebih baik kate. Jadi sarupado ya mata tuinata imadama molau tahun 2020 lamesrana mau. Misalna kate. HP holang idungoi bah ngalupa bimana hata-hata nai. Sok-soknya kadat danak. Baulo do ala nama dokok kato mergajang-gajang. Mulai pukul 12 sampai jam 4 manugut dang marnasai. Hati. Bola apalagi akka inatta do amatta nang sipas-sipas sataonon on nama di son nama tikina. Ikok kupatolhas. Ido. Sahirana pawahon nerohanai sude. HP holang mergating soring manugut ngadu pa be sude. Nai. Modok-kodok dapot alai si paingot dang dapot be. Jadi bola madok songonot dok kamanginang. Tu tahu berikutna molarong makatai hata si paingot unak pole liling. Singka-singka pe ate. Bola apalagi sok wingot dona jolo ham 10 sada. Bolo sada-sada paingot bapak namon dang ningok be modok-kodok iba. Sa di hari malang ko bang layang dudulun naroha ma si pata. Dangi alai na pasti ko ganu pari do arong si paingot. Dakkolang disadari, dakkolang dimaduguti. Cukup madok selamat atau baru selesai bamuba. Alai paingot terus ibane paingot. Apalagi nanang nong jomblo manang high quality jomblo tul bertatu gijang ngababiar bay. Madok kata manon
udok kemarap dong aku law-lawin na. Ay konido. Pasti dohon na tutuay kan, adiga dohoy namang, adiga doho buru. Semaos, inna musik kan. Tong dang marnaha, dang marna saut. Sampai gue tutulang na tong dang saut. Alay, imay. Ngalas rohata salu nakadamang dainang. Boy hita makilala akan adenggan akan nauli di tonga-tonga niak ka parnguluatta. Jala arong dope karya-ari si dalanata hampir 340 hari na luwinay lau madalani hari ngulutay hita. Yang pasti setiap orang punya pengharapan dan setiap orang pasti merasakan bahwa dia butuh perlindungan dan pertolongan Tuhan dalam hidupnya. Ido na perlu sialas sanota kadamang dainang. Asa bohi hita borhat sianak ka ngoluta, sianak ka ulota, jala bohi hita makilalahon bohado satorus padongan debata di tonga-tongan yakka ngulu nakka na porsia satu tikion. Nangpe tabigay di tahun 2023 sarang nama resesi ekonomi manang global, lalu dibilang akan namalo tahun gelap dan sebagainya. Tetapi kalau kita berukuran dengan firman Tuhan, nama dok di Psalm 23 ada Jehovah dosi parmahanau dang tagamon hurangan aku. Apalagi mololak Batak, dang adong kita dana julu resesi. Tengok dana julu kan resesi di kita. Tahu sedih nangin. Na sudah masa dang benda. Ale bola Batak pajupang jalan pesta lak Batak, dang adong resesi. Apalagi ngebat tangan nebuti, tinggal mengalopit hepeng namon, nyawer-nyawer. Dang adong be. Ate, dang adongi. Langsung dia peresesi ni hitaon, mau halak naporsiai kon marsigat tung tiri batai ke pos dorohana. Ale itu tu dak songon tiki masa-masa jaya manang kemakmuran be misalna. Boy ma musela menghem dan sebagainya. Itu perlu kita imani bersama supaya tidak timbul ketakutan dan kekhawatiran. Karena memang kalau orang sudah khawatir dan takut, marsileo leho pe mana mebirdo. Bolong aparjolo idodo imana akka parnguluan na tujolo di bagasa bir ni roha, bemebir namon laho pasahaton nasihat Tuhan itu tonga-tonga ni huriata. Alai molopos ni rohana tu debata di padonganion nang dipangiringon di debata di tongah-tongah ninguluna nang pe di bagasan tanda kutip berhemat tibana alai saya di pasahat tibana do akka las ni rohana itu debata alani oddo nanaing ihot ni turpukta di bagasan tikyo. Bagaimanakah kita mau dicerahkan kembali supaya kita benar-benar mampu menjadi diri atau pribadi yang sungguh-sungguh, yang benar-benar hidup di dalam Tuhan. Nama dok ngolukon di bagasan pangaramotion di debata. Ngolukon ikut di bagasan hauduo tu debata. Ngolukon ikon di bagasan akka nadinggat tu debata. Idorai ditta titik ini tengok di akan amara cara jam 00 pasti do ya dede hoddo nate naro acara tasian amang preses video maju hulak ko nate nama do songonon takut kan hari esok namun langkahku tegap bukan surya ku harapkan karena surya kan lenyap. Oh tiada ku gelisah akan masa menjelang. Ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal tak ku pahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Ikon hidup.
Ikonido si pangasahonot takka manginang. Dang taboto ari marsugut. Bahkan sadari dang taboto. Baru perang nak berita songgot-songgot. Salah satu anak kon nila paparsaoran tabrakan manugut los moding sadar. Dang taboto songgot. Alay bodoh hita dang pola mabasi songoni di tengah-tengah di ngulutta molo saya marsigatuk kita di tengah-tengah ni ngul debata. Omar taboto waluari do peiba na madalani tau baruon. Kang taboto kang ngulutta. Alay marhita turpukta sadadiot dia rahuk kita bagaimanakah Yesus sebagai anak Allah yang telah diutus menjadi manusia kepada kita. Naung di bagasan hajol mau di bana disuruh debata. Asa makilalahon songo dia panubusion dot haluaun nanang sipatu paun na 7 jolmai. Dia mampu menjadi manusia supaya memanusiakan manusia. Jalodor ikut di tengah-tengah ningulutta. Ibana anak debatasian hasangapon nai boy mana patu toru dirina. Asa boy tarjalo jolma hadirionna. Sada persejaran ne baru tihita. Nang pejujuk tabigeyon. Alai sada persejaran marhita turpukton ima patu toru diri. Ati akamanginang. Diri nom maul. Patu toru diri nom manak patibo diri. Bolak kana metuara patu toru diri namate. Bolok kana poso siapa lu siapa gua namate. Mergogo do pinasida kan? Hido. Ale orang salah, sarong dona tua-tua taksi sude. Saya terus di mana di atas angin. Terus di mana? Hido. Nang pesikola geleng na sude, ngasarja nang doktor, ale mula makata geleng na esipo, dakko pena tumi busanau. Torido. Hido kan? Arang do na tua-tua, saya ada dua di secara egois madokon ngapain ngadokter spesialis anak kon na dokter spesialis gak gudang jolma yubati ale boleh marsa inungna idokon geleng na dokter spesialis ono doma dong boto-botar dope boto dope nasan in jolma diubati malum yo mak na idokon unang anong doi jala memang macam mauldo hita macam mauldo bakol di tengah-tengah di ngolutta bagaimana kita mampu matotoru diri merendahkan hati kita. Arang do halak sonang kosa tapi pamakata yang etore lusi. HP sasitong nada duminggan tabigi juhatai. Tarimang-rimangi ta cerna baru peta lusi. Itu dah. Ayo sukaro roha pas makatai iponggol-ponggol pakaton nibate. Itu. HP di bagas turpuk sadarion di minggu parjolo duk epe paneson madokon di patu toru Yesus marhite anak ne debatai bana dirina sedero ipatu toru bana dirina da parjolo sahali ulu bana gabi jolma humok kopita jolma pardusa mau ape gudang dope jolma sedingo-tingo masa kejayaan na jolo ngapensiun di mana ale sedingo dope tiki selo sade ba namanya selo 2 tiki huduli mana di kursi basah HP dong pensiun gabe kursi panas misalnya itu dah sindrom magwarni ketakutan magwarni ang do halak 2 tahun naik pensiun ngabe biar di mana saya muruk-muruk ngabe merpikir mana wado duk pensiun di mana dang dilale mana pensiun di mana najulu boy maju najulu ale dang gabe nuk pensiun gay mengatur-atur halak HP bolokon ngai pensiun kuamang paudul madok dingga boleh na wang sek artinya sudah do martiki be taro kalah songoni makana molo nang pensiun 5 tahun naik ikut diperbarade dirina sotung gabe estolu stres stroke stop itu dah. Mereka mau karena pensiun na supaya diri naik pensiun. Holang pensiun satu tahu Victor saya do lewat alasan na atau po mamod dingate jantung bah inna. Odo tikyon
Jadi kau diajari turpuk tahu dohita laho makilalahon jalan marsiajar di tengah-tengah dingoluta bagaimana kita terus mau merendahkan hati kita. Pase repot dirita asa bohi tamat jalo akan namasai. Tapi udah, boleh Amerik sian hamulon di Yesus do anak debata, iya oleh mana? Boleh bani mana hagi jangan ni rohana keangkuhan nak, bayi dia oleh mana? Tak oleh. Tabumay inna. Alay igonopi bana hatan di debata, persuruan di debata, nagabijol may bana humok kopita jol maperdusao. Ini sesuatu hal yang luar biasa. Jadi naraku pembelajaran di itu nang petu hami sudut noposo ikon bersiajar do terus berubah untuk menjadi sesuatu yang lebih baik dalam hidup kita. Darok kala so bersiajar salelegi bana mangulu. Dangadong. Satu nama tua. Saya rong dok pengalaman baru mabani mana marsiajar siani. Mungkin siya popuna, mungkin siya gelengna, mungkin siya todongna, pasti dong. Bah, ayo doa pe nangate, sono doa pe nangate. Dan saya salut. Dia kapunga-pungan Naomi manang lansia akan nung matua, boy na sida marsiajar. Na jolo so na boy mamicita, handphone marwea, marjum. Tanga dong be. Tanga ibo te songo dia mamicito nina. So nari ngajari be. Ngagudang ka opung mar Facebook. Baju status hijau. Lagi disonin nak. Bade kan? Ngamora-mora be ngayat ngemar mangatu si opung mar online. Nah julu arisan online. Hate, mararisan selesa bulan online. Makan masing-masing pe online. Dia kabagas nabi dotong. Sonari daw. Unen kok kamu masih oliba pa Jepang, nu arisa keluarga dang ulo apa Jepang. Mar online mahita ngamalas beon nama Jepangon inna sudi mar online. Ngamangatu si besude, ngamalo besude. Artinya apa? Ada pola-pola baru, ada pemikiran-pemikiran baru yang datang dalam hidup kita yang benar-benar harus kita kerjakan dalam kehidupan kita. Marhite buha, marhite mermula sian haserepon di roha. Jadi halak na marsiajar mas serepon dirina halak na ulu marsiajar tok kahamajum mai. Yakin mahamu pos jala bolo taulah ni orang yang selalu merendahkan hatinya pasti adalah orang-orang yang mau maju ke depannya. Ale halak na manggolom akka gijang ni roha keegoisan na dang ulu marsiajari. Daw, holang keakuan na do dia ya tahun, holang hadirion na do. Dang arong imana porsia tu halak, HP sasitong na hadirion na belum tentu. Lebih tepat, jangan-jangan sudah ketinggalan zaman sian orang-orang yang baik sekarang. Jadi komersi aja, odo nabi dari Yesus. Oleh bana dididi si Yohanes, bahasa si Yohanes mendidi. Bahasa orang ibana, roda anak debata tu ibana. Ibana roda debatai, bahasa gabe si Yohanes. Itu kayak. Jangan dia dong ngelutar karena kamanginang. Hai bahasa gabe bana, hai bahasa ibana. Hai bahasa pendeta fungsional marahai. Mangulahuni dang pendeta resort. HP jabatan dui. Bolo tohona sarupa do. Itu kan. Alai ruas asing do. Kan. Pendeta resort memanang yakon. Una pendeta fungsionalin na. Sejabatan ni. HP tohona dui. Sarupa doi bolong marsahit. Unang masih tuai manang yakon. Paditai main na. Bah. HP tangyang na porsia itu tangyo dia mata. Baik dah. Iman, doa yang beriman, doa bukan doa yang benar, doa orang benar, itu dah. Bukan doa yang benar, doa orang benar. Jadi bolor situ amuna suatu tulak kamu mertangiang, unang mak dalam padita, ai ono padita ramangun, itu dia sudah. Seolah-olah apa? Mengkultuskan. HP tangyang napor saya do. Ulur suku-suku dita, bahasa ulur di Yesus. Bahasa ulur di mana? Bahasa dang si Yesus mendiri si Yohanes. Maka perdebatan nak kana masai. Ale do ko Yesus di ayat na pasal 15 hon songoni bajolo. Mido kan? Ima masana. Itu waktunya. Itu dah. Bolang mengalusi halak, ay sono nama sono, ay hima jolo. Lapatan na, ima jo partikian na.
Itu pas, waktu berlalu, timingnya. Disodoh halak, marpikir, lak bodoh apa enang diulahon si Yohanes madidi Yesus sih, songon debatai bana. Artinya Yesus mengajarkan kita bagaimana baptisan pertobatan yang telah diajarkan Yesus kepada kita hari ini, supaya kita benar-benar mampu menjadi pribadi di dalam diri Yesus. Baptisan hamu bau ni roh, padidion hamu bau ni roh di pasah hati bana. Asa sudah halak makilala. Jalakon nak ikut tama tapa jong hati gorani. Molarong ha pribasa madokon sudut napo sodo mangulau patuduhon hagugun sudut natumua pataridahon poda ikut tadi dari hitung-hitungannya kanggul na porsea. Ay molang do pek kana tua si poda udang binoto betul nami. Apalagi barpuhupui bana. Bedu dah. Jadi kalau belum itu ada daging, baik kalau mana tuh makatai dah, belum tahu. Itu, dan gawe uramo si mana makatai sen no sudut no poso. Unang tuh dokon, asal dari itu dua maton, 5 tahun ina musik, tak tahu, kan? Ikol lamanat, ikol lamaripola, akapakatayon, ikon adong subang misalnya. Supaya kenapa? Supaya menjadi sesuatu yang luar biasa. Asa takas. Dan oleh Yesus memperdebatkan hadirionna. Dan oleh mana patipu hadirionna. Tetapi dengan hauduot ni rohana. Haserepon ni rohana. Di pataridahon ni mana. Mangatusi bana di hati gorani. Asa boy tarjalo di jolmai hajol mauna. Naroi mana tu portibion. Ekonido. Harus pribadi yang mau menjadi bagian pribadi orang lain. Unang doko kamu songonon, amat takon separuh napas sudah nahamu. HP ulang marsai itu jangi hamuro. Manang, inat takon separuh nafasku nahamu. HP ulang marsai nate pa bejo tesonin. Ada kan pak mau mangalak kahoni? HP molo hata. Apalagi marbona tahun. Rasul cuma mari ditanda dua. Pura-pura mesra. Mana pura-pura bahagia. Itu dah. Nah udah konak kamanginang. Harus berani. Di dalam kehidupan kita untuk menjadi bagian yang terpenting. Darong pola gabe moru harga dirita. Moru otoritasta. Moru hatuota. Molo tapaseret rohata. Darong morui, malah dihargai halak kita. Itu dah. Alai bolo halak na pagudaku hatana bolo hata halak Jakarta mandokon pagudaku hak inna. Holak kata inna. Olu malas halak babigi. Itu na perjual sehal nak kudokon. Molo halak marsiajar di hauduhon dok di bagasan haserepon ni roha. Ima halak na ulu lam tu majuna lam tu dengan na pola pikir manang lam tu bagas na kawawasan. Kita terus belajar, learning by doing. Pengalaman menjadi guru yang luar biasa bagi setiap orang. Nakya halak sok. Ikom marsiajar tonga-tonga ningguluna. Nabadua turpuk tahun laho manakasin hita akadonga saporsiaon bohado hita laho patuduhon. Di tonga-tonga niak kanguluta ikut debatado dongata. Harus benar-benar memberikan hidup kita kepada Tuhan. Biar Tuhan yang mengatur segala kehidupan kita. Bolo Yesus, tedok si Yohanes, molo Yesus di bagasan au di bagasan Yesus. Mari harus hidup kita tidak boleh berseberangan dengan firman Tuhan. Ikon tabereng ma, Yesus mengatur nguluta. Itu na tadi deson. Dungi pitor muka malangit. Jadi tadi dan mamijur todin di bata. Ketika Yohanes sudah membaptis Yesus. Dan ketika Yesus telah menerima baptisan pertobatan manang hamu bau di roa. Pitor muka malangit. Lapatanda. Di jalo debatado saluhuna akka pertobatan ni halak na uluro tu bagas cor ni bata.
Ada 2 baptisan, baptisan seperti yang kita lihat setiap hari, setiap bulan, tetapi baptisan yang paling luar biasa adalah baptisan pertobatan yang setiap hari kita dibaptis melalui doa-doa kita. Titik martanya kamu kamanginang alia manami dari benua gijang, ngapa didion hamu baun ni rohai. Jala idu narumikot, dakolak padidio si sehalion. Halak na dibagasa padidion ni hamu baun ni roha, saya makilala do ibana, dang arong bemosor, madang mere imana sian hatan di bata, jalan ngolu imana berpaling sian hatan di bata. Dingot ibana terus, perubahan di tonga-tonga kanguluna. Jala tak kasih tutudu terpukon madok tu hita, asabu hita pribadi yang taat, pribadi yang luar biasa. Laho pataruh kita, laho medalani hari-hari ningulutta. Dia mau kadamang dainang haanggi nang pirari bope. Ana yang merhiti hartan di bata masuk mahita tu padidion habubaun di roha ganu pari ganu tiki. Ate. Unang si tadok ko di tangyang ta, tadok ko ma jujuk di tangyang ta, kendak mulai yang jadi. Saya sau malam moni roham, HP di pikirat ta, saya lamoni rohat ta do saya sau. Ate. Jujuk do halak madok songoni. Saya sau malam moni rohami Tuhan. HP saya terus do lamoni rohat ta tapangasahon. Saya terus do gugut ta pikirat ta tapangasahon. Saya terus do kita menjangkau yang belum kita tahu. Bodoh halak marangan-angan. Sarupa doi song mamak Loren nong mendiang. Ate isi DP musik. Kibodo do. Manang isi ma paranormal di Indonesia. Molo halak bodoh ibana menjangkau pikiran ni halak. Ia hamatian nadang bujangkau. No. Tetapi kita yang selalu tergantung dan taat kepada Allah, ketika kita mengatakan bahwa kehendak mulai yang jadi, bahwa biarkan Tuhan itu masuk dalam seluruh aras kehidupanmu supaya dia yang mengatur. Ate. Bolos sepasa Tuhan ipe tahun 2022 akan masa di tongga-tongga ningulum ima jolo. Bedo dah. Molo sudah dope akan adenggan di tahun 2022 ima jolo. Alai arong pakirimon 7 luanon. Itu. Bedo dah. Unang pola dia otak-atik. Ay bahasa Tuhan, songod dia mon, om batu son. Hatsi ulu pamikir honi sepata. Tang terpuduk, tong donarong maralus. Tang maralus tong. Sedung mahmu pe bodrek, paramex. Ate, do sude, aku tong rang malu. Alai molo tapatu toru diri tama pikir honi, saguru di homa Tuhan. Radi do rohakku macalo, ikoni do. Nang peri tahun resesi, tahun 2020, tapaloas seguru ni Tuhani hurianon, dok ruason, dok pribadi tayatur Tuhani. Alai unang gabe pasif. Mari kita jadikan ibadah kita menjadi perjumpaan yang kreatif dengan Tuhan melalui segala macam pekerjaan kita. Ikonadong perjumpaan na kreatif dan perjumpaan yang pasif. Holang romar tangi yang berminggu nungi dan mengulolo tidak. Tetapi dengan perjumpaan yang kreatif kepada Tuhan, kita biarkan terus Tuhan bekerja dalam hidup kita secara sirkulasinya. Kita terus bekerja di dalam hidup kita sehari-hari. Alai tapaloasi mana mula-ulaon. Sebagai lalu lintas. Mewarning kita, mengingatkan kita. Aron apa ulahon otamang daw. Asa terus dengan berdalan akan nguluta. Akapar bisnis pesongon itu. Unang saya gugunay bay mar bisnis. Asa dapat para pangutungan yang dapat gabi buntung. Ate. Unang. Moloti baju dapot tahun 2022 ba imajo palapalan ay bol par bisnis so sonod do bo di mana dapotan utung lau 10 tahun tu gijang ali sa pala buntung 20 tahun berpugus itu kan bola ka pegawai negeri to mak ngarobi gaji sa palapaladin na adangnya bola ka per 3 tong songoni ate per 3 unang lahamu tu gudung kidul lau mengelului pelaris. Unang, tangyang ipe cukup mak. Unang yung hamu tibangan yak kabawang do tak kadia, do kacabi. Ate, nasa kilo pak. Unang iwak kamu ngasa kilo ida, iwak kamu batu itu runa. Gabi walu ons. Daw,
Iko bledo hita jujur di tengah-tengah ngulut tahun. Asa marlapata Tuhan yang mangulu di hita. Baik dah. Perlu itu supaya tenang hidup kita. Asa boh hita lau takas lau madalanya ka nama asa di tengah-tengah ngulut. Alanya ka manginang anggia mah di pasu-pasu di batang ngulut teh. Sia mah hita teh ka manginang ate. Ate. Sekejang memurmuna teh. Itu. Boleh marulang tahu kami ngotau pandita muna. Asa di pasu-pasu di batang hita nang tujulan nyariau. Martanyang mah hita. Mulai ate marohanami di ho Tuhan di hasanga pommi naong di patuduhom mu Tuhami boy hami Tuhan majalo hajol maumu olo hoga be jolma lahu marubus sami jolma pardusaun olo ho marserep ni roha di bagasan hauduhon olo gabe boy makilalahon akanak pakilalo kami jolma manusia anak dari batado ho alai di patutor ho do dirimi dejar hokodo to hami Tuhan asa totong tutu patutor diri hami songoko anak dari bata nagabe mian diganup halak jalaboy hami Tuhan makilalau saluhu nai marhite pasu-pasu nang marhite akka haluaun na pinasahami. Mulate marohanami di ho Tuhan di bagasapat di dion hamu baun ni rohai nang tutu boy hami paubahu diri nami. Di bagasan hamu baun ni roha dak katanyang nami be siganu pari halak naolo di bagasan hauduon ni roha hamu baun ni roha halak naolo majalo jala marsiajar, jala lam tuhe bangna toka partikian yang roon. Itu totong Tuhan naing putihan nami siat turpuk mon. Molate marohan nami di ho Tuhan. Nunga ulu ho humokopami jol mapardusau. Atong marsigat tung tuho dong ulu nami Tuhan nang pesipata gudang akka prediksi. Di tengah-tengah yang kangulu nami perlu mobil tahun 2020 nama basi pata biar rohanami tahu tak kami alai hatam sadarion mangalehon penguatan hagugut tu kami sudido HP enang boy tarapatu paho molo di bagasakko hami jala mangului hatami hami Tuhan sokko nang mangului di bata uluho di bagasan hasol mommu lau paluhok kabi jol mapanisia Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pasu-pasu marwas ni huriam madalani area-area nguluna di tahun 2020 dak kuboto hami Tuhan salak katujulu nami akan amasa alai postur hanami Tuhan tiap langkah kami diatur oleh Tuhan. Jala ido hupangasahu kami. Iman anang siap person nami Tuhan. Jala ido mabaik kami saya terus mergugu mangulak keulon nami nang pesipata rokaha maulon nang pesipata ro akka ilu-ilu dak kasih taonon. Alai saya totong mahami marningot di habur jombi. Asa boy hami manal puhon akka parukilon subbian ni portibion. Alai jahuba di batama nami. Tarsonggok dorohanami mabigay barita adong salak ruas ni huriam na marujungulu alang tabrakan. Edwin Christian Siaturi Sianwik Cipinang. Tuhan apu lima keluarga na tininggal honna. Apus may wilu siya nakka keluarga na tumatangis di tikyon. Asaboy tarjalorohan na sidak ka namasay songgot-songgoti. Margugo masudi keluarga. Alani ali Tuhan pos dorohanami.
apuli ma sudi keluarga na tininggal hon ni Edwin Christian Siaturion. Idu tu hadak kuboto hami tujuluan onak kangulu nami. Aleho maparsigatungan di hami. Pamalum paso-paso makaruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Michel Bursihite, Henny Agustina Buruta Barat, Amang Stephen Apitupulo, Gerhard Gurning, Torang Marpaong, Gimbel Dolo Saribu, Jauti Syagian, Budiman Site, Amang TP si Majuta. Natongo marsay diak kaganup rumah sakit narong di Jakarta. Dohot akka amanami nanami nang ruas nurian nampai mulihat diak kabagasna. Hali Tuhan dulu mana sida. Marhite pad dulu mulya no mumahwasomi nang hamamalum to kana sida bi. Bui mana sida makilalahon panugudungommu di nasida. Tuhan tuak karuas ni huriam diak kapargumulan ni nguluna. Diganup akka rumah tangga. Homa totong Tuhan. Nama ngalehon akka las niroha nang pangapulion nang panugunugut tu nasidabi. Asa ganup keluarga ni huriam hakabipi rao mangunon. Terus majuho mangasako di bagasang nguluna. Nang akang ngulunami pe. Upasatay mato Tuhan. Mate manang mangulu di homahami. Amin. Marid di mahita huhud papungu peliata. Rimma hita jongso. Dosa sadasa, olah
Tatangnya koma peliata tuado pani debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni salut silehon-lehon nadingkan dohot nasa uli basa na mauli utus. Kupasat hai masian dan dilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo magabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu majalah ramoti asa para siak kami pilihanon. Patimbulhon harazom di tonga-tonga ni huriam do di portibio. Buhai marohanami marhite hite todim. Asalam tadahami gudang di silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliyate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata aman yakka hati uron harroan yakka denggab basa nama uliutus. Muliate marohanami tuho ala di papatar hodo holong dohot asini roham marhite sian pangalihonmu di anakmu Tuhan Yesus Kristus gabi colma humokopami. Widahami siani godang ni holong ni roham dang hasuhata bidang na dohot gajangna. Dang natardodo bagasna jaladang natardungdung tibuna. Ope pujon nami maho alani pabisar ho barita nauli tuhami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya asi maroham sodangi mahami leho matodim patiurhon rohanami. Asa torang hidahami abal gommu dohot panodang nasian hoi. Salehom matuhami anak kommu bahen upani halojonna ala natinaonna hangaluton humokopami. Asa macohot hami mangulau dosa, asa burju jala daulat hami marroha, paboa mauleate ni rohanami. Sasungguh lima huriam asa ulo mangaleo rohana dohot artana be bahai silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Papatar mabarita nauli tu hala sipilibegu, dohot parugamo na asing asa marrongoman nasida roma dapoto panodang nong bicari. Salehon hiras ni roa tu akka parbarita nauli, asa hato prara barita nauli, tuganup huta na di tanoon. Sailehon hapestara sian ho tu akka panggonggomi, doho tu akka raja, tu akka surusuruan na pinabangkit na. Asa doho nasida, patiurhon dalan ni barita nauli. Sai pauduk marohana sida, asarap hami manguloi paretta ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alea manami na di banua gijang. Saya pinarbadia maguarm. Saya Roma harajom. Saya saut malomoni roham di banua tongon. Songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami sama panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugi tu pangujunan. Balua mahami sian pangaku. Mahamu di besar dame, jalo hamu makasupasu ya Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakot Tuhan debata mabohuina tuho jalasi marohana bidaho. Di dopakot Tuhan debata mabohuina tuho, jala di pasor homma, damena tutodim.
Urian itu hatta di hamuak kadamang dainang parminggot tamanuguton nung ngasipul ami padita liturgis pewarta par pengupelean penerima tamu song leader pemusik multimedia madot kita. Selamat tahun baru, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas.